Horlamanın nedeni hemen hemen her zaman üst solunum yollarında bir darlıktır. Bu darlık temel olarak 3 bölgede ortaya çıkabilir. Birinci bölge burun boşluklarıdır. Burun eğrilikleri, burun etlerinde büyümeler, polip gibi bir takım hastalıklar veya burun etlerinin aşırı şişmesi veya alerji burun boşluklarından geçen havanın bir engelle karşılaşmasına dolayısıyla zaman zaman horlamaya neden olabilir. İkinci bölge boğaz bölgesidir. Bu bölgede bademciklerin büyümesi, dil kökünün aşırı büyümesi veya kilo alma sonucunda bu boğazın etrafındaki dokuların içinde yağ birikmesi sonucunda bu bölgenin daralması sonucunda horlama ortaya çıkabilir. Üçüncü bölge boğazın alt bölgesidir. Gırtlağın iki yanındaki dokuların etrafında gene yağ birikmesi veya bu bölgedeki kasların yaşla birlikte gerginliğini kaybetmesi sonucunda bu bölgelerden hava zor geçer. Geçerken aşırı titreşime neden olur ve horlama ortaya çıkar.